Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag, abigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, ito'y Nemers Studio. Amasarangan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito pagayam nyo ni Manong nyo ang Nemi Ruiz. Kung kablawag at kakabsar itinimbag nga bigat kada kayaming sa kapala. Kanoon yaman nga oras kanal daw dito ayan yung kapasit tilobong ita. Kablawan na kayo tinaragsak nga kay panagbibuya. Pakishare di program ang tayo papagayam. Please share this program. Kaya padanan nyo papagayam ti may kanem nga pakasalitaan nga tayo pagpilian para ti panakapili ti best letter of the second week iti bulan ti July. Ti pagkasalitaan ni Sampaguita nga napoluan iti Rusa. Naganti sabong Rosa ken Sampaguita. Ano ti pakasagnan paka inaigan ni Sampaguita iti title ng Rusa. Pawagayam yun. Okay, papagayam mi. Hintay ito yan. Tapno malpas. Sa gudahin na meron ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Sampaguita nga napoluan iti Rusa. Dear Manong Nemi, kunada Manong Nemi, no agayan ayat kayo, ket da kayo tirumbeng nagasawa. Nga mapay, nga nagasawa kami Manong Nemi kini Delpin nga dinak inarem. Tinapasamak, ket adda imantad, nagamam mo kami, nagaday natandaran mi nga party. Agabubra din Manong Nemi ni Delpin iti bangko. Masa nga gagangin lakano lang nga Taylor. Idin to tasyak Manong Nemi. Ada matimpot up ko nga business when RTWs makunamat na makuna nga department store Manong Nemi. Tarayta nga department store Manong Nemi. Ison tinasikaso kalbasan nga napukawen da papaki ni mama. Kahit nagiti kakabsat ko, adadamat iti abroad, siya tinabati dito Pilipinas, siya ako na atin ang tawid iti dayta nga department store. Manong Nemi nga dasa nga na iti mall. Maustang ko na iti mga sikaso iti dayta nga business, gabata isot na kairwama. Nagadender kami Manong Nemi, nagamamukam kini Delpin iti may nga party. Birthday party. Kasala as in nga nagamamu kami. Nakasala natin nagsingay din itong galmay sa kada kami. Umininom makmet. Aging ka Manong Nemi nga namartek kami. Diya ka mo, no kasano. Nga nakapan kami, ti may sa kwarto iti hotel,
ket ditoy nga adda napasamak kada kami. Kasalawan ang yaman naman. Kaya di na napalabas si duwang bulan, nagsikukak mo ten. Imbagamo keng kuhana. Kunana idi manong naimi nga may sa iso nga lalaki. Nga nakasagana nga mangitakder iti anyaman na pagribangan na. Nga saan nang atrasan. Nagkalay sa kam kanod manong naimi kini Delpin. Nadaan kami ti kabukbukudan nga balay. Intuloy na tinagtrabaho iti bangko, manonemi, intuloy ko iti business ko. Agkaida kami, ag-sex kami, tagasawa ka mga rod. Agay nga impas ngay kon tinauna nga anak mi manonemi babae, ni Jane. Nasaan mo't pa lang relasyon mi titunggal may sa kada kami manonemi ididamo. No muna after 2 years, nagadakak manin. Babae mo't manin manonemi. Lily. Gabos siguro manong name iti kayat ni Delpin iti madaan ti lalaking anak. Dita, kayat ko ti lalaking anak ko nana. Siyempre manong name, di mabalin manin. Impay ko manin ti bagik. Kalpasan na, imbagak manin nga masikugak. No lalaki daytan, agpalagit ka doon. Isumatirantak Delpin. Lalaki nga peso manong naimi kat kastaon ay tiragsak ni Delpin. Tada lalaki nga anak mi kat junior ko na nasi. Nagpalaygit ak nga rude manong. Iti panagdan nami iti asawak manong inot nga na-develop tirik na. Kabayatan tinak pa nagserbikan kuwana. Tano kasta manong naimi nga bigat irubwata kisuna. Tad ko na kiti masapul na, uray no, adda na kiti anak ko, manong naming aywanak, kuno pakakumikumak. Awang pulos pa nagliway ko. Nga mangitad ka na kiti kasapulan na. Kastamat manong naming no kasta, nga sumangpet. Dito'y balay, manipod ti bisina. Kayat ko manong naming adak dito'y balay, no kasta nga sumangpet, tunusakbay nga sumangpet. Pumanawak no ka, enjoy i-manage ko nga negosyo. Ibatik latan ko manong name di kita sales lady kantay makanawan ko. Right hand ko ng isot makamo. Isudan tulatan ti makamo nga agrekep. Takayat ko nga anungen manong name di pagribangak akas may sa nga asawa. Ken may sa nga ina kadagitan na ko. Ada idin manong name di high school ni Jane. Idin to adda pa lang elementarya dalili ni John. Idi tamadlaw ko manong nemi. Adan di kiti kondaway, nga maladladaw nga agawid ti asawa. Adan di kiti kondaway manong nemi, nga rabiunay no agawid. Adan di kiti kondaway manong nemi, nga pasarepar bangon no agawid. Katkas may sa nga asawa manong nemi, syempre, narigat mo't ano sa anak latang agununi. Kinasarita. Delphin. Di mo ka di madlaw. Nga niya. Nga, madadladaw ka ng agawid. Sara na kainom ka. Parbangon pa yun duma. Pasensya ka na. Manipod di imasensukan. Nagalis promotion ko. Kaita? Pamagayam, we are very sorry. Hanggang stable ti signal tayo ngamin. Nakabadmadi. Di Pilipinas. Awan stable. Charararan. Nagpatinggan tayo. Antay, kasasalitan na yan. Kasasalitan ni pasampagitan ni Fidel nga asawa na, ay Delpin, ano ba? Nga Fidel? Delpin nga asawa na, no, abekas Jema 10, nagbalbaliwan ni Delpin, papagayam ni. Dito nga doon natin papagayam, mga ituloy tayo, dito yung pagkasalitaan ni Sampagita. Kinasaritak nga rin ti asawak manong nemi. No abay, nga nagbalbaliwan ni Suna. Kalbasan manong nemi, nga naipromote, nagbalinan nga manager. Ken, impalagip ko pa kang kuha naman.
Nabayagan nga, saan ka ng Ted it is well dom. Binulan hindi nga mang Ted ka, ang kadi. Diyak mat kadi unay, masapol ngem, tadamat ganansya, iti negosyo. Delphine, angem, dati nga rin pa nakaurnong na, iti chon account ta. Naginitan mo, sadyay ko nga ibang ko, kano, ada ka sa pulan na kita anak da, iti panagbasa da, sadya kang withdraw. Ken, no, kaya da kita anak da, iti, mangisibro, no, da kayo kursunada na gatangan nga arwatan da. Kaya nagitigastusan da yun, no, kastangan. Out of town tayo. Nabayagan nga saan ka ng Ted. Kaya nabayag mo tin nga, saan kang masabat, gagawid, tarabimat no ka, no parbangon. No pa ituloy ko mat, idagserbikan ka, no kasta nga, makaringat ang sapa, agrobot ka mapantibisina. Delvin, apay maten. Dumdum lang di kita nakta. Salsalusudan na no apay, akang karayin ka maten nga saan nga, makigandan nga mga ni tirabii. Apay maten. Sa bagida, no kwarta ti pagsasalitaan, kwandam no manutiga, magastos di kita nakta. Para ti panagbasa da, ananda, ta suportara kita. Kahit mo sawin, ti ipaay mo, para laing ka na kita nakta. Kahit siya matindi makamu ka rin dito, dumapay ang gastos ti balay, damat trabaho, madamat negosyo. Siya pala tagkunang hasa mo ka sa pulang ti kwarta, gamot at kwartam. Ngayon kaptong kasta kita, masuportarak na kita anak to, anak ta. Itad ko no anyaman, manuman, ti gastos da, ti makabulan, ti panagpasa da, kananda, amin. Ada ka din sa bali nga pamilya. Ada ka din sa bali nga mabahay ti biyak mo. Ada ka din ay-ayatem. Dagda ti sa lutsud ko. Tadyak penarik na nga inayat nak Delphine. Tikayat ko kat mamuak ti pudno. Uri na sa amon nga baga nga dinakpainayat. Gapot ada pamaniknek nga o ba tinariknak ngayat. Mapaspasamak laing idi pa nagkanaig ta. Gapot kasapulam ti anak. Manipod di adan ni Junior. Iti nagpalaygay takon. Siya ka nagkunang agasgasat mo ni Junior. Taiso, itirugi ti panakay-promote mo. Nagbaling ka ng manager iti bangko. Manipod iti adan ni Junior. Nunjak mariro mabilbilang laeng ti aldaw, uno rabii, apa nagkanaig ta. Nang ronay ti rabrabiin no agawid ka. Manipuli di, aging kahita. San natapay nga nagkanaig. Nabayagin nga saan na kinarako. Nabayagin nga saan ta nga naging narako. Nabayagin nga saan ta nga nagkanaig. Kabuti din ako ni bilbilang asawa sa kani. Manong name awan sa bali, ngagtao rin balikas, karigiri bibig ni Delphine saan nga, I'm sorry. I'm sorry sa kita. Gusto ko nam. Nag-asawa ta, nga saan ta ngagpimpinatig. Ang magutek, nga awan ti ayat nga nabukel ka data sagbay nga nagkasarta.
Nga manipod iti asawa kan Delphin, amo ti Diyos. Rinugyan kan nginayat. Rinugyan kan sursuro ng patig. Linoktak ti pusok para ken ka. Nagserbiyak ken ka. Sa nga gabot asawa ka. Nagserbiyak ken ka. Gabot ti patpatig ka. Amo ka din narik na dayta. Siguro, sa among alinoktan ti pusong para kaniya. Iso nga sa among narik na ti ayat. Ngayon parik na ken ka. Ita, nagbalbalo kang namin pinsan. Nakurang laing nga ti panangan nugot mo nga mismo nga dan sa bali nga babae nga iya etem. Isuper lang ti damo ka nakarik nang ti ayat. Nasara ka kon ti babae nga patpateg ko. Nga saan ko marik na ken ka. Nga kadag ito'y lang. Nga nariknak na ito'y ngayat. I'm sorry sa pagita. Kadulitan. Numanuman ta ka sa pulan di kita anak ta, edad ko. Suportara kita. Kasla mo lay bagbagan nga. Panawan na kami. Manong name saan nga nakumpleto penalpas ti saritaan mi kini Delphin idididing gundaway. Tadi mi kayat manong name nga mangeg nga maamuan di kita anak mi. Tadi dumteng dan manong name ita na pananda nga talo. Sa amin nga nituloy pa ito pa nagsarita mi. Isulang met manong name iti adda tured ko nga nakibiyang iti cellphone na. Kinitak manong name. Dagiti komunikasyon ti tunggal. Ka-chat na, ka-text na. Dito ko manong name nga nakita tinagan nga rusa. Manong name. Pamanik-nik. Dagiti dialog da. Panag-chat-chat da manong name. Nagsakit na basahin. Akas ti bagay tayo ni Delphin manong naming italaing nga makarik na ti ayat. Kabukara kiti message na kini Rosa. Si kapay laing ti inayat ko. Katsiksikan to laing. Sana yun nugot abis mo sa jay manong name iti message na. Jak pe pulos inayat ti asawak. Nag-asawa kami nga saan ka mga agayan ay nasikugat lang kat tinakdarak lati dayaw na. Kaya dita, adan lalaking anak ko, sinardaga akong tinakisex ken kuha na. Kasta't ibagbaga naman ang name iti Rosa nga kachat-chat na. Sa damit message man ang name ito nga Rosa nga manging bagbaga. No talaga nga saan mo ay ito ti asawam. Panawam kat natatagdan na. Anong name? Ang nga tinamnamayan nga marik na ti may isa nga asawa. Kas kanya na makabasa ka na kita. Nga panakitchat ti asawa. Husto ak. Dinakpulos sinusurong ng patig ti asawa. Nga kanagito yung manong name nga maamiris ko nga abay ngamin. Nga nagkiasawa keng kuhana. Kat dinakmet inarem. Dinakmet inayat. Jakmet inayat. Gapulayang tisikong. Kanaikan ko lang mga roden tinaganang kabalasan. Nga di lalaki nga nangasawa kanya nga dinakpulos sinusurong ng patig. Nga dinapulos linuktan ti puso na para kanya. Dandanin na kami panawan ti asawak manong mi. Kada ita tinakasaksak. Inalak manong name dadaduma pa impormasyon dito nga gnaganit ti Rosa. Naalak ti cellphone number na manong name. Kalbasan dito ha.
inibatakon ti cellphone ti asawa. Intultuloy manong nemi ti asawa ti mamanon nga agawid. Banag nagsalsaludsod manong nemi dagiti anak ko. Nangruna kini Jane being inauna. Mami, anak, ada problema mo? Da kayong sakit ni daddy, tata problema na. Kasi di mo tayo mapaspasamak, di mo tayo nag-awawid ni daddy. Busy ni daddy ko. Manipon ni Dison ti manager. Adon di kiti papapanan na. Iso nga, unadlado nga gawid, pasarisa nga gawid. Yung mag-awawid. Saan yung ibagbagatipod no, mami? Makita, agul-ulbod kayo. Taka ano ping agulbod ni mami? Ita, agul-ulbod kayo. Anda problema yung kini daddy. Saan yun lang kahit ng padlaw kada kami? Anak, mami please. Andamat karbengan mi anak yo nga makamo, mga mo, no anya problema yo kini daddy. Nagsagsaga ba kay man? Rubeng na madlaon nga tumulong kami. Tumulong kay ngagsagaba. Nung mabaling ka dyan, kahit na mahiraman kayo. Masapol nga mahiraman kami, mami. Tapasit kami di pamilya tayo. Saan ko ba nga na-istorya ka na kayo nakasano kami nga nag-asawa ka ni dadim? Eh, siyempre, naggayan ayat kayo asa kayo nag-asawa? No. Istorya akin ka. Saan nagpaipulos nga nayat ti amayo? Inyo istorya akin ni Jane manong name no kasano kami nga nag-meet. No kasano nga nasikugan nak manong name ni Delphine. What? Aguwiwing-iwing manong name nakaslasaan nga mamati tinaunang anak ko nga bumalasang nga. Kaslasaan nga mamati, mami. Nga mesutipod, no? Nag-asawa kami, gabutan nasikugan nak ni dadim. Gabutan dakan idin sa klub ko. Rabeng na unay, nag-asawa kami. Tapos saan nag-abalasan. Nag-asawa kami kini dadim rinog yakon nga inayat. Rinok takon di pusok para kin kuana. Ngem saan nang inaramid. Isardeng nan tinanga nakinahaig kaniyak idaadda ni Junior. Nang runay dita. Adan sa bali nga babae. Uno adan ay-ayatan ni dadim. Adan sa bali ko nakuma ang dinakmat inayat. Nasarakan ni dadim ti babae nga nakariknahad na ti ayat. Agnaga ni ti Rosa. Kat posible, adumteng tundi ko daway, nga saanin nga agawid pa ti amayo. Namabali siguro nga, may ito sumarungkar, asarungkaran na kayo tulay. Nasarungkaran na kayo tulay. Bagana, ngedad na amin, akasapulan nyo, suportaran na kayo nga talo. Dakay lang. Gapunta dakay lang tipat-patig na. Siyak ti saan. Salangadig ni daddy, mami. No. Saan, anak? Saan mo nga salangadig? Amangan numaungtan na ka. Amangan numadangaran na ka. Nangadlatan tirami din mga anak yo. Saan ka din nga rumeng laing nga tumulong kami. Tapno, saan na tayo panahon ni daddy? Anya ti may tulong yo. Gadi bakpakaasim ikang kuha na. Nasaan nga pumanaw? Ipagpakaasim ikang kuha na nga ayatan na kayo. Nga lipatin na rin nga babae na sinumandeta nga Rosa.
Inananawak manong name ni Jane ngem saan nakatinungpal. Kabuta bakasyon manong name adda ni Delpin nito balay. Ket kinasarita di kita kakabsat. Ni Jane, ni Lily, ni June. Ada ak maniti asadag manong name ket mangikuti amin. Sinalutsod na keng kuha na nupudno nga saan nakpanginayat ti amada. Nagsorry. Kat inamin na. Sana inyo storya manong name no kasano nga nagsabat ti dalan. Akas itinistorya kini Jane. Nagpagpakawan kadagiti anak ko manong name tadi na kano pinadas alinoktan ti puso ng agpaiso para kanya. Imbilang naklayang asawa. Yung sanak ninayat. Tawan ka numit ti marikna ng ayat para kanya. Aging gana sarakan na dahi tanga rusa. Nga isupay lang met iti nakariknaan nat kung kunada nga ayat. Nagsangsangit na nung name dagiti kakabsat ngayon pagpakaasida nga ayatan nakon ti amada. Ngayon nagsurusuri ti amada manong name. I'm sorry lang, I'm sorry ti bagbagana. I'm sorry. No, kumatasaan ko pa yung namam mo, saan ko pa yung inayat ni Rosa. Siguro, ada ko mapilagundaway ko amang sursurok mamit nga mangipatig iti inayo. Sorry mga anak, napasamak siguro. Diba nagsinami, kinimami yun. Inananawak manong name di kita anak ko gabuta pagsosaw ang damatan ti amada. Ibagbaga damatan nga, I hate you daddy! I hate you daddy! We hate you daddy! Inananawak kita. Jane, Lily, John, no. Saan yung arubeng gurain ti amayo? Saan yung arubeng gurain ti amayo? Rubeng laing awatin nyo. Gusto isunat. Di nagsinusurong yung patig ti amayo kan adan sa bali. Uno adan pudpudno ng ipatpatig na. Nakarik na na iti ayat nga daking kuha na tinagsak. Palubusan nyo laing ti amayo kapon sut pakaragsakan na. Saan yung rubeng agurayan ti amayo? Sana rubeng. Manong nemi. Ang subsubli, unang awit pala yung idi ni Delpin, idi talaga ngarantak, idi mapanmang sapul, no sa dinut pa ka sa pulak, idi dahi tanga rusa. Tinawagak manong name it, naalak nga ro, di cellphone number na si Mungbat. Hello? Rosa? Yes, I'm Rosa. Mabalinta ka di nga agsarita ti personal. Sino na ito eh? Siya ti asawa ni Delpin. Nabayag nga saan nga naguni manong. Mabaling ka di, Rosa? O sige. Ibagam na sa din no. Umayak. Agsarita ta. Anong name itinarad ko ra ang tariknak kamagisango iti na ito nga nagan nga rusa manong. Iti may sa nga restaurant. Saan uwan yung matatao. Inwaras ko tiba nagkitak manong name iti ta makastreka. At may sa nga babae manong name iti suli nakatugaw. Imasadegak ngumus-isang. Umis-isang met. Ubing pay manong. Nadyak mariro, sangapulo, uno sangapulo ket 5. Tigid jadda, iti asawak. Uno tsaka mo, 20 years. Rosa, siyak. Nagtugaw ka? Maragsakan na kamakamamukin ka.
Injayak manon name iti dakulap ko ken nakialamano. Dinublek nga nila mano sa kung medyo ginuyod nga tapno agbeso-beso kami. Isang sangayan ti Bang Luna. Ubing pay. Sariwang-sariwa. Basta si katasawa ni Delpin. Bakit kan? Agkataab kami ni Delpin. Bali 16 years old si anak min. Sika, marataw mo. 23. Ano trabaho? Mabait lang. Agordertan. Dito yan, nagorder ako. Maring na mapatangak, magustuhan. No, in-order ko ang magustuhan, siguro magustuhan mo din. Dano, ag-date kami kini Delpin. Kaso di pa pa-order ko. Magustuhan? Magustuhan. Manong name kabayatan ng mangmangan kami. Amom ka din nadagos na ada asawa ni Delpin? Saan? Ano? Imbagana kanyak, balo isuna. Beso ang daan ti talo nga putot, ngayon nabayag ka nun nga natay ti asawa na. Nabayag agud ka, nabayag gaya man nga natay kang kuha na. Pinakanong inayahan, nakakanong nga inayat. Inistorya na nakasanot pa nagsabat idalan nyo. Anat istorya na? Amang ang kadinoan na kurang na o saan nga peso. Sinalusod ko manong name kat inistorya na. Agpaybayso dagit inistorya ni Delpin ken kuwana. Ada ka di kurang na? Timagak. Awan. Nagbit kami di may isang party. Naginom kami. Nabartek kami ngagpatpada. Kasi sa amin napupuutan nga mada kami niti hotel. Nagkanaig kami. Iso ti, nang ipaayak ka damo ti amin namin ko. Ngajak tupulos ipaay ti sawali. Virgin ka kano? Katsika. Virgin ka nga tinagkikwana? No. Ano namin ti trabaho? Nagiganak iti bar. GRO? No? Di ba GRO nagiganak iti bar? Ngamtsak anong hugutan ng astak? Nilayan nga, Delpin, tisimurutak. Hindi kaya't nakiruar. Nga maday mo na, nga mitisona. Midi maamon na sana ka virgin, okay lang kano keng kuhana. Gapata, siya kano pa lang tinayat na. Namatiak man. Gapata talaga mariknak. Tinapud nung ayat nga naibudi ka na kiti arako. Kanagak na kanya. Inanukot na pa'y. Nga, nalaling nga amang imsika, iti sex. Actually, siya tinang susuro kini Delpin. No kasano tinapaot kan makapnag nga banang kanaig. Siguro kat talagang nga dirik na kenrik na nagtipon nagmaymaysa. Nga kami tipod nung agpigbinateg. Ay tanak akas man ti panang patpatig ko kenkuha na. No agay na yat dagiti duwang agkanaig. Permi nga heaven
Dakay ngay. Ano ti marikriknam na kasta iding agkanaig kayo. Mapagustuhan diriknak. Emsan yung ulitin, kalbasan ti maminsan. Adda idi, pididamo, kaya di nabartek kayo, na ulit-ulit. Imid asawa kayon. Diyak kinalag kang gumanti mo ulit-ulit. Wanayan nga, mariknak, ti arakop na, mabalis ko, maagkanak, maagkak. Ti purpose ng laing kano idi, no apay ka makinanaig kan ka, katapno, maadhan kay ti anak. Sala na nagsardengin, idi adan lalaking anak yo. Pudno ka di? Pudno. Langaro na, idi, nagamamu kami. Idi, napadasan min. Idi, agayan ayat kami. Manang, baling kawagan ti Manang. Kas pa nagdayaw ko kin ka. Manang na. Saan mo kuman nga ipaidam ni Delpin kanyak. Ada kanyak tiragsak ni Delpin. Iba't patig mo ni Delpin saan ka di? Hindi agasawa kami nirong yakon nga sinusurong nga na yan. Dinoktakon ti pusok para kang kuwana. Uwen, iba't patig ko ti asawak. Iba't patig ko ti ama di kita anak mi. Iba't patig ko ni Delpin. Yamawang keng katiragsak na. Ada kanya. Iso nga. Nabudong iba't patig mo ti may nga tao. Itad mo't pakaragsakan na sa kani. Anya ka dito purpose ti panakisaritam kanya. Tapno ibagam ngagpagpakaasi ka nga isinak ti asawam. Saan? Taori bagak keng kadayta. Amok nga samong aramiden. Talaga. Kan kunak mo ko sa angasyak ti pangibagaam. Dudikit ti asawam. Kahit ka lang mama mo. Kahit ka lang makasarita. Kaya pagpakaasi. Nasa mo ko mga rod nga sardayan nga ipatig ti asawak. No daking katiragsak na paragsakim ko ma. Ti ama ti kitanak ko. Gaslam na piripirsay ti pusok manong nemi kabayatan nga bagbagat. Naparagsakan na kumatasawa. Kalbasan deta manong nemi ti makdera kon adalpasa kon ganangan kadiminom. Nagpakada kon kang kuana. Sige. Awan ti pagdanaga manang. Paragsakit tasawam. Paragsakit ni Delphin. Tindandanon ko dito balay manong nemi tinagsangsangit. Dadanon ko dito hindi kita kakamsat manong. Mami, napanan niyo? Nabang ko kisinarak ni Rosa. Pinagbagpakasi kakadikin ko nga daywan na ni Daddy. San? Napay. Ang baling gani nga. Ito mo kanya, tipakakontakakin ko na, Mami. Tasak ti makisarita. Jane. Saan na anak?
Taori ko man yung bagak ken kuha na nga daywan na ti amayo. Baka ti bagana ket saan nga isut kasaritak no di ket ti amayo. Kinasarita tayo ni Daddy yo. Ket talaga nga iba't pateg na dahil nga Rosa. Ubing ka di, 23 years old. Di ba kas daawak, agtrab-trabaho iti bar. Po, GRO? Di namat ano ko nga GRO. So, amat ni Daddy. Ibagbagayo nga sang rumbay nga gurahin mi ni Daddy. Anong nga rot ko ma? Kami ka nga, mas ka nga gurahin, tikas kang kuha ng asawa. Ano ma? Saan yung rumbay nga gurahin, ti amayo? Ti mulay iti panunot yun. Ti pakaraksakan na. Adda kini Rosa ti ragsak ti amayo. Ngawan ka na tayo? Awan ka niya. Ngimad ka na kayo. Napapasamak tuman ti panangisinanak. Panangisinanak niya. Siguro. Dakay tulayan ti umay narantain. No kasta nga umay dito balay nga mangsarong karkara kayo. Uno saan? Mapanakay danunin. Iti eskwela yo. Uno saan? Tawagan na kayo. Tapno makapagkikita kayo tiruan. Mami, si katilagal nga asawa ni Daddy. Awang ka rin ramidem nga aksyon kontra kada ko ada. Anyat kahit mo sawin. Nagdamdamag akmayat kadagiti classmate ko. Nagdamdamag akpay kadagiti natataingan. Mabalin yung idarumida. Uy, mabaling kong idarumida. Ngayon saan kong haramidan dito anak? Tapay! Nakitilagal nga asawa na. Nakagrubaban kayo. Ay, tek ti amayo. Kinwayatan nyo, igawid nyo. Saan yung ipalubos? Gabuti patpatek ko. Palubusak na niya, pakaraksakan na. Minamauyong deta ngayat kay magbagayo, mami. Ilaban nyo, tikalintigan nyo. Manong nemi na ibagapay ti anak ko ngay nauna nga paitulpo na kanuida. Saanin ko nak. Jakla mo manong nemi no pinadas na. Noan niya ti maitulong ni tulpo kay iti problema. Baka no kastanto man ti mapasamak manong nemi kat tawagan dakto. Kadanyan tumatibaga. Awan, no di, mangibaga nga si papalubusak kadakwada. Nanoan yaman ti pakaragsakan ti asawak. Palubusak. Aging ka manong nami nga dimtengen, iti papanaw ni Delphine. Nakaisaganan manong nami, dekitay arwatan na, gamit na. Tenrana naman nung naming nga awan di kita anak ni. Inakon. Saan nga naskan pa nagpakada ka, Delphine? Nagpakadak mo lang ka. Inakon. Sige. Ikaw pati patpatag ka. Awan ti mauray mo kaniya. Saan ka ngay gawin? Awaray mo igawin ka? Amok, nasaan ka pa igawin? Ibagbaga ni Jane ngay nauna nga anak ta, nga mabaling kayong idarom. Ngimsang ko nga ramidin. Ibagbaga pa ni Jane nga mabaling ta kayong itulpo. Ngimsang ko nga ramidin. Noan niya ti pakaragsakam, Delphine. Palubusan ka. At nukas pagarigan, tamalagip mo ito tagsubli ka na kami.
nakaluka at tiri daw da ito'y nga balay nga para ken ka. Inulit ko manong nemi itinamintalo. Takinuyog ko kinalubusak agingga iti kutsena. Delpin, no mapanunot mo ito tagsubli. Nakalukat, dahil tiri daw dahil ito nga balay, aparaken ka. Inulit ko pa iti nakaluganan. Ngayon bagamanin manong. Huwag. Ngayon itinakam ko, sinilpuak data. Nakalukat, tiri daw, para ken ka. Tiri daw dito nga balay. Ngayon saan nga nakalukat, tiri daw di puso. Tadi da ito ginarabid mo panagpanaw mong kanyat. Inregap kon ti pusok para ken ka Delpin. Kinunak manong naimingim saan kun ngayon pangigpay ken kuwana. Idumteng manong naimi digiti anak ko imbaga akon kadakwada ti pudno. Tapno lang mapnigda napada iti silid mi manong naimi ka talaga nga awanin digiti gamit ka na rumatan ti amada. Siyak pekid din manong naimi itong tanda. Adapayan balikas manong naimi nga saang rombeng ibagada ko laglag ka mami! Gaga ka mami! Yung mananawagin na. Laglagak na laglagak, gagak na gagak. Imulitek, isut pakaragsakan ti amaayo palubusa. Oo, nimatin. Gusto nga pamilyan. Abing-abingin palubos yung mami. Siyak, di ba malawandan, mami? Purisan kong ipalubusan ako. No isua talaga't pakaragsakan ti amayo. Apikasangor nga nagpakada ni daddy kata kami. Tawtawagan dati amada manong nemi ngam saan ka nung sumungbat. Kanselan na ka no. Kinasarita kita nga na siya at idiakirman tilang Riknada. Jane, Lily, June. Mami, may salaing ti awan. Tilay nga mayo. Adak nga talo. Yan tangay, nabayag mo nga saan yung unay makikita ti amayo, di ba? Ibilang yun nga. Talagang awanin ti amayo. Nga natayon kasta? No. Na posible nga tawagan na kayo to, kumustain na kayo. Yan ka rin na binulan. Ngayon na't suportahan na ka na kayo. Mabalin siguro nga. Babalin ti bangko. Sadya nga, i-deposito na. Ti para ka na kayo. Tadakal ti mamatik, nga saan ako na kaya ta makita pa eh. Kapag agdanadan iti, agdangan iti Rosa. Mami, hitad mo ang kanyak ti cellphone number data nga Rosa. Saanin, Jane? Saanin, anak? Agbaling ka lang nga sikat dakas, no? Alaim, kat pagsawsawa. Baka no, danto rin kiti balikas nga ibagam kang kuha ng sangarumping. Dapat lang Politik, nilaing daddy yut awan. At datay amin. Saan ka mga paipektaran di kawan ni daddy yun? Ipas nagkitagbasa, eskwela, balay eskwela. Katsyak. At si kasuka na siya at tinegosyo. O rin saan na kayo suportaran ti amayo? Kabay lang kayo na pagadalin. Ngayon na suportaran na kayo, dapin pinas man yun. Sige, ha? Awatan tayo, kastoyan ti biyag tayo. Awanan ni daddy yun dito balay. At danti sa bali nga sidong, agbiyag tayo nga normal.
ore na awanin ti amayo iti natayo. Ngayon makalawas laeng tinapalabas manong naming idi tatawagan na manong naming ti dating asawa niya. Delvin? Hello? Hello? Di ka may gagawin? Ha? Adag dito pwesto. Sakto lagawid no agrikip. Di kita akit baka madamdamadang agawid. Adamat bukod ng tulbek. Adag dito balay. Ha? Abay, sarong karam di kita anak ta? Yuray mo ida. Nagawid ako dito balay. Saan mo lang basta sarong karam di kita anak ta? Ada di kita arwatag dito balay. Ada matbukod ko ang tulbek. So ka nakastreka. Basta. Sa bagay, unak kang nga di ba? Nakalukat lahat na tiri daw para kang ka. Sige, tira daw brak. Oram di kita anak mo. Maudodiak siguro nga gawid. Sakto lang gawid nung sirakam dito yun. Pas 6 siguro yung tunog gawid ako. Sige, bye. Di apay na ta. Makalawas lang. Tinawagak ni Jane. Hello, mami. Lipas na klasik. Gawid kan? Tagasag lang di kakabsat ko. Ita elementary department. Okay. Agawid ka nga ro din. Gluto ka to na. Kadada ni papang mo. Na? Ni daddy mo na ko. Ni daddy at adya balay? Hindi. Makalawas lang. Umalas sumarongkar? Alang ko may sumarongkar na awit na kanumat lang gamit na. Oh. Katawa ka. Makalawas lang? Sige, mami. Tatagdagin ni kakabsat ko tapos gawin kami. Manong name di agawidak nadanon ko ti asawak iti hardin nga madamang umininom. Hay. Kinunak lang manong name nga limabas iti yan. Saksi mo rin. Iti kusina agdin tindulong di kapsat nga glutluto. O na, nakaluto kayo? Ngayon, madaman, dandanin nami. Ana, di kayo, ang kaya nagserdeng diyan ni daddy? Hay, kunak lang. Anat istorya na kada kayo? Aman. Kadak paiso, kinitak dagiti arwatan na, insubli na malang ginangalan na. John, mami, alam man anak ko dagiti yan, dagiti tolbak. Tabi, mami. Lukatak na tabakante kawarto. Na? Lukatak na tabakante kawarto. Bakante kwarto. Sadya nga kwarto. Pa yung kwarto ka ni daddy? No, gani sunat a kwarto mi akit master bedroom akit aganak man iti bakante nga silad. Iyakar ko dikiti arwatek nga mapan iti bakante a silad. Di kag ko kwarto? Saan kami matang nag-asawa? Dakay lang tirantana. So nga naghawid. Kunak man ano. Awan iti problema, mami. Talagang awan iti problema. Diba? So nga pakialam man dito tulbak anak ko.
Ayakar ko na iti gamit ko, iti kwarto. Tagsabalin ti kwarto mi kini daddy yo. Irimangan kami manong name napan ni Jane nga nangayab ti amada. Yung nagsublimat lang. Anak ko na. Mga antakanulatan, mami. O, sige. Mga antalatan. Makapangantamat ka to. Awan ni Suna. Di ba? Sa ngailing kami ni Suna eh. Mabalin siguro. Mga antulatan. Sa ngaili tayo. Ada ako na nung name tibukod ko akwarto. Idagtugtog ni Jane. Mami? Bayaban na kayo ni daddy. Kaya kano dyan na? Tapay ka no. Diyan ka mo, makakayat na kayo kasalita. Mabit lang arod. Napahanak itiyan na manong. Medyo darik na ng tinom na. Kahit na kano kasalita, Delphin. Tugaw ka. Thank you. Agamanak. Agaman ka? Tanya. Adakon dito balay. Ure nakalak. Adamon tulbag mo. Di ba kasangpad ka? Kabaligtad di ko nga nakalukat. Nabagay ko kumakit. Adamon tulbag mo. Ure nakarekap. Kat awang kami dito balay. Makastrek kalatang. Tabalay mo na ito. Balay tayo. I'm sorry. For what? Kanayon mo ibagbagam ti I'm sorry kanya ka, di ba? I'm sorry, kapag di ka pa ipulos inayat. I'm sorry, nasara ka konti talaga nga babae nga patpatid ko. I'm sorry, adaking kwa na tiragsak ko. Di ba? Kasi, ti sorry. No. I'm sorry. No nasaktan ka. Kasi saan ka pa sigurado nung saktanak mo na saan? Alaga nasaktanak. Halang sakit. Nakasaksakit. Numarik na mlakuma. Kasi itan di marikrik na. Nakasaksakit. Narik namon nga nakasaksakit. Gapot tayo nalilaw na dyan nga rusa! Inalilaw na ka ni Rosa? May sangay scammer! Intaray na kamin nga kwarta! Matangak ti daga, kapakay daswan, ti balay mi. Inla ko na. Inidro na nagiti kwarta. Kwarta mi ti bangko. Sa kalpasan na. Saan ang pagpakita? Saan naggaya nga pudno nga inayat? Tilaing kwartak, tinayat na. Nagsaksakit. Nakasaksakit din na ramit na. Isinupay di patpatag ko. Isupay di mangloko. Mabay katawa ka. Ay nangartinam na may reaksyon ko. Agdanggay ta nagsangit. Nalpasit ba nagsangit ko, Fidel? Nalpasit ba nagsangit ko? Idi madlaw ko nga addan sa bali nga babae ti biyak mo. Puno addan talagang ipatpatid mo. Nagsangit ako.
Nang nangruna, edi panawan na kami nga may pinsan a week ago. Abaga nakalalisto ka nga nakarecover no kasta. Tanya ko mga retrobing arabidek. So nakadin nga eten. Saanen. Imbaga ken kay di nga nakalokat diri daw dito nga balahin o mapanulog mong tagsubli. Ngimtisaan kong imbaga ken ka nga nayon data nga balikas ko. Nakalokat diri daw ti balay para ken ka. Nga manipud pumanaw ka. Indrakap kumaten ti pusok para ken ka. Nasak man ita tagbagat is I'm sorry Delphine. Pasaan ka nang ipatpatek? Tadinakmat pa'y pulos in pateg. Saan ka di? E di agasawa talunok takon ti pusok para ken kakit sinusuro kan ng pateg. Ipatpateg ka nga awan sa bali nga nakarignak ti ayat no saan nga sika. Di mo pulos plinuktan tapusong para kanyak. Nang rin di makasapol ka di babae nga pakarignaan ti ayat nga daking kuan ti ragsak mo. Ngawang kanya. Pwede palubusan ka, interkap kumaten ti pusok para ken ka. I'm sorry, Delphine. Bagay mo ti tatagsangit, tanalpasan ti panagsangit ko. Kalbasan deta nga balikas ko manong nemi ti makdera kon kastapay. Iti master bedroom, isot pagturugam. Inala ko hindi gamit ko, arawatek. Iti bakante nga kwarto, iti ayon ti kwarto. Sabi ko mata, dinak isisturbuin. Saan kanto ang tugtugtug, kabuta saan kantong ilokatan. E di makastrek ako ni Tuneg banong nemi nangig ko tinakaraad kan nanarpaak. Impurwak na siguro manong nemi ti botelya ti arak ket na buong. Ah! Kunana. Nagigtot dagiti anak ko manong nemi. Panday na nawa ti amada. What? Nangig ko ti dayal. Ah! Daddy! Tala ka, Daddy! Daddy, nabarting ka sa nga minom, Daddy! Basul ko! Talaga, basul mo, Daddy! Basul mo! Ito na magtalnadan ti amada maron na imi simbre ka ko ni ti kwarto. Naturo ka ko. Kabigatan na maron na imi iti kusina. Yung daddy hindi pa'y nakaring, mami. Napan yung kinitan mo, at maturok pa lang. Nakalakmat ko rin daw. Tulbakan nyo. Ano ya? Hingga kita ang mga nuna tayo niya, mayo. Kasi ang mga nuna nagpakamatay. Nabangungot, na. Gusto ko nito, alis to dam anong name. Talaga sakit na tamada. Sa damala nagsubli. Uro-uro, maturok pa lang. Di ba nyo, agring tulatan. Kamayatan, mangan kami manong naming kinasarita takdagitan anak ko. Mami, di ka din tadasin nga isubli ti dating panagayat yung kanitani? Diyan mo. Anong arti? Kasi kayat yung mapasama. Nagsubli ni daddy at da isunan. Mapanagtrabaho, agawid,
Jaklamon no agsapol sa bali nga babae. May patag naman Himan niya. Di ka di kahit isuna. Nagkanti sa bali akong daway. No kabailan ng alukatan tinakarikap nga puso. Malukatan man para keng kuhana. Anat kayo asawan, mami? Manang Jane, di kahit asawan ni mami. Armen ni daddy ni mami. Kaputasan na kayo ngamin nga inarim, edi. Itat pa nag-aram nan. Mabalin. Kaputasan na kayo nga inarim ni daddy yo. Kaya nag-asawa kami kaputa. Nasikukan na. Siguro. Baligtad. Itat pa nangarim na kanya. Tulungan ni mami, ay ni daddy, nga mangarim kang ka mami. No may panagnek na, tinalaw sa panagbabawi na. No padasan ng ngaluktan ti puso na para kanya. Mapasamak ti kayo, mapasamak anak ko. Idaw-dawat yun. Nga, balbaliw nga malukatan ti pusok para ken kuhan. Kadagpay sumanong nemi kastat inaramid ni Delphin agtugtog dito kwarto. Delphin, ang mabalin nga pasyaran ka? Iti salas? Sige. Numapanag to niti salas ngayon naman ng nemi flowers for you. At dapat chocolate. Di mo kadiawatin? Thank you. Tugaw ka. Sampagita. Pinasyar ka ta. Kahit kung ibagano ang yaman ti Marikrik na. I love you. Sigurado ka. Abe na alis mga nalipatan ti agnagan ti Rosa. Kahit mo ka din sampagitang ti Rosa Ros. Ngaramid ti amin. Tapnilikas takat malukatak ti pusom. Nakalukatan ti puso para ken ka. Sige. Panunutek. Saan mo kuman nga baybayakin? Tas ang kakadi nga makauray? Makauray at oray kasanot kapaot na. Agore ka nga nun. Tabarbareng no. Marikab-rikab mo. Tiri daw ti puso. Ngayon maging gaman nung name nga susuratek dito nga pagkasalitaan. Saan pa nga nagbalegi ni Delphin nga nang lukat ti puso. Nupay, mariknak amang rugrugin manong name. Buhen. Tada digiti kundaway manong name nga digiti anak mi iti mga aramin ti pamuspusan. Tapno di kasta kat agdekkat laeng tirik namin. No idi manong name kat mamano ang mapasamak iting ka panag-out of town. Kantanda ni Sinabado, uno di Domingo, manong name ngagkukuyog kami. Nakakaragsak manong name dikiti anak ko. Kabuta kaduada ti amada, kaduada ti inada. Ada dikiti kundaw manong name nga alaen ni Jane ti imak. Sana alaen ti ima ni daddy na sana kang pagkibinan. Nagkinita kam tumat umisam tumat. Sana to pesel-peselan ti takulap ko. Ada dagiti kundaway manong name ang tugtog itiri daw ti kwarto. Sampagita? Delphin,
Mabalin at sumrek. Ang mabalin. I'm sorry, Delphine. Hampay mabalin. Tapay. Madamaak. Kang kanayon ka kadi nga madama. Yan dakkel ti pamatik kan mariknak manong naming nga ipanagnekan ni Delphine. Ti talaga nga panagbalbaliw na. Tanuan niya, digiti saan na idi nga inararamid, manong nami araramidan nan, nga pakakitaan, iti ayat, nga adakin kuha na, aparakan niya. Asino ako mga rod, manong nami, nga jak, lukatan ti pusok, tapno pasubliak kisuna. Tao lang isuna manong nami, nga agbidot, paset ti biyag kinayat, manong nami ti masaktan. Tapno di kasta, ket marik na, no kasano iti samit ken impag, ti kasupapak ti sakit, ti ragsak ngawang patinggan. Siguro manong nami ket sa mo pa nga nabasa, nga naibasa rito yung surat ko. Ngem, nagmaymaysan man ang tirik namin iti asawa. Tapapanan na kuma, nga saan kumanin nga ayaten, ket ayaten na konti asawa. Ayat manong nemi, na nalaing patay na talaga, ti mamagsina kada kami. Dahito iti pagkasaritak manong nemi kadagyaman unay, iti anos mo, nga nangurnus, kalpasangin na kinsanken ka, iti Liliana. Agyaman launay, iti panang accept mo, iti request ko, tapno makastrekak, iti read daw, iti Facebook mo, tapno may baga, no andyan iti detalye, iti pagkasalita. Agyaman launay, iti anos mo, manong nami, kilaing mo nga nang ibasa. Kat sabi ko tadamit adal, liwliwa, ken pagsarmingan ti biyag, nga naibatik ka rito yung pagkasalita. Ti agasawa, lumaminsan, makapag-asawa da, orisan da, ngagpimpinatig. Ngem ti ayat masurusuro, orisa mo ayat nita. Tuwing nga rutagyaman nga pagaya mo, sampagita. Thank you mat kang kasampagita. Yeah, thank you. Iti pa nang iburay mo dito yung pagkasalita. Nutsak mariro. Ita pa lang makabasak ti asto nga surat nga nag-asawa nga saan nga agpimpinatig. Uno at dari kita'y di kita dumaakit may masalat mangipatpatig. Ayan. Kaya dapat di kita kundawin nga nasawa ka lang kapag nasikugang ka. Ayan. At di kita agasawa, kitrumbing agpinatig da, agasawa da nga ron. Di ba?